Malawi Today. Kodi akuluakulu, tinene kuti ifeyo Amalawi kwenikweni tili bwanji? Mitu yathu imagwira ntchito kapena simagwira ntchito? Chifukwa amanena kuti wakutsina khutu ndi mnansi. Munthu amene amapanga zolakwika kapena zolakwa samadziona kulakwa kwake kapena kulakwitsa kwake, koma munthu wadera kapena wayapo ndi amene amaona zolakwa ndi zolakwika zake, kuti munthu akulakwitsa pakuti pakuti, zakuti akuti sizikumuyendera bwino chifukwa cha zakuti zakuti. Ndiye amapita ndi kupanga consult kuti, "No, udza chani? Iwe ukuona ngati zimene ukupangazo nzolondola, koma nzolakwika. Chifukwa chani?" Chifukwa chonena kuti zakuti zakuti zimene zikhala mwati mwakuti. Nchimodzimodzi munthu imfa ikakuyandikira, anthu ena amazati, "Ah, munthu uja adali pakati pa imfa ndi moyo," koma mwini wake umadziwa kuti bwino ngati umaona kuti uli bwinobwino. Angakhale nthawi zina umakhala ndi sense yonena kuti mwina nthawi nkhoza kumwalira. Ndiye anthu amene akutiuza ifeyo kunena kuti kumalawi kakuona kuti munthu amene angakhale mwina akhoza kusintha dziko kapena munthu amene azasintha dziko ndi mbiri ndi zakumva ndi zoona zimene amaona anthuwo m'maikomo nda Atupele Muluzi. Ine ndilankhulanso pano, Atupele Muluzi sindimandidziwa, ndimangomudza siuna pa TV olo kwaku sindapiteko olo kwaku sindidziwakonso. Anthu amene akulankhula izizi akuchenso kunena kuti samudziwa ndipo sadziwa naso Atupele Muluzi, ndamake sanadyepo. Ngati chimodzimodzi ife imene timaonera mma TV, maiko anzathu akamavota, maiko anzathu akamapanga kampeni, nkumamvanso kuti komatu wakuti wakuti umene ukhala ngati akuoneka ngati kuti anthu akutani, akumukonda, kapena munthu wakuti wakuti amene akuonetsa ngati mwina wanzeru kapena akhoza mwina dziko lija akhoza kulitenga bwino. Izi zingati chimodzimodzinso anthu ngati amene akuonanso dziko la Malawi. Koma yani anthu omwe muli ku Malawi, anthu amene ali ku Malawi ndi amene akusakuziona zimene akuchita nkumene akupita olo pang'ono ng'omwe ta ali kakaka pa chinthu chimodzi. Amalawi, mudziwa chani? Tatiyeni, anthu mudapita ku sukulu, ena simunapita ku sukulu, koma muli ndi nzeru zachibadwidwe. It doesn't mean kuti munthu amene apita ku sukulu nozindikira kwambiri kuposa munthu amene sanapite ku sukulu. Kulibe, tili ndi ma level ofanana, chifukwa ngakhale munthu amene adapita ku sukuluyo amafuna nzeru za munthu kuti sadapite ku sukulu kuti amthandize. Ndiye kuti akakhala wodziwa ndi wozindikira, ndiye kuti sibweza kufuna nzeru za munthu wina, bweza kumapanga yekha zinthuzo. Chimene ndikufuna kutanthauza ndi chonena kuti nthawi ndi kanyama. Nthawi sichedwa kutha. Yatha, yatha kale ndipo yapita, yatsala pang'ono. Musamamve ma activities amene amakupasirani zinthu zolakwika nkumachita kuti yani ali kumbuyo kwa zipani. Musapangidwe convince ndi anthu amene onena kuti nda DPP kaya nda MCP kaya nda chipani chanji. Uh-uh. Koma inuyo muone nokha ndi maso anu ngati mmene mudayizavotera UDF poyamba kuti kulanda dziko la MCP kuchoka mnkhaza, ngati mmene mudavota povotera pa kampeni ya UTM kuti akapange alliance ndi MCP. Koma mukatengera zinthu zimene ma activities amene amakupasani kuti pangani zakuti, fana chipani chakuti chakuti, akupweteketsani, atipweteketsa ndipo akutitisa mtundu wa Malawi. Iwo changati ali zipani zimene amazikonda, let them follow that parties imene amayikonda iwo amene aja. Musatsate zimene iwo aja amakonda, ayi. Munthu ukafuna kukwatira mkazi sakusankhira, umasankha wekha. Angakhale makolo amene kuti atakondatu mkazi kuti umutenge, inde, zimachitika nthawi zina, koma kambiri zimakabwesa mavuto m'banja. Ndipo mkazi akafuna mwamuna, kaya ndi wosauka mwamunayo, iweyo ukamukakamiza kuti mwamuna uja kwakuja kulibe kena kalikonse, he, chiyani zinizi, aja pangakhala connection yabwino. Anthu amene aja ngati adaona m'magazi ni mmene mungapangire. Mkazi uja mkangomutenga kuti akakwatire kwina, mdzapeza mkazi uja wathawako kubanja. Mapeto ake mwamutenga ngati mwana uja ni hule, koma si hule, chifukwa choti mukumukakamiza kuti apite kumene mtima wake sunata sunakonde. Chimene chakonda mtima mpovuta kuti munthu wina ukachitembenule, pokhapokha munthu amwene ake mwine mtimayo achitembenule yekha. Izo ndiye zimatheka, izo ndiye zimatani, zimatheka. Ndiye ma activities, sindikulankhula kamba kama activities, asakupombonezeni, asakupusiseni inu Amalawi. Kakuti kuti achina Mr Bon Kalindo, kaya Mthanyiwa, kaya Bakili Muluzi TV, no, anthu aja ndi anthu ngati mene muli inu nomwe, ali ndi zolakwa zawo ndi zofoka zawo. They must keep some hatreds, kukhala kena kake kodana ndi chipani cha UDF, kodana ndi Atupele Muluzi, kodana ndi Bakili Muluzi, kodana ndi chipani cha UDF. Anthu amene achakhuza kukhala nako, they mustn't bring that such kind of misbehave, some said mismannerless, zimene asazitenge nkukupangisani anthu ena abwino abwino kuti akupatseni inuyo, akuonongeni tsogolo lanu. Aa, do not follow them. Osatsatira anthu amene aja. Ma update amene amapereka, yes, focus, let's focus, timve zimene akutibweretsera kuti nzoti chani. Samalakwisa, ma update ndi awo. Koma tikamanena ku nkhani ya kampeni kapena ku nkhani ya dziko la Malawi, musalole kapena mwavomere kuna kuti akhale ku mbali yanu. Aa, chifukwa ngati mwavomera, mukuyendera maganizo awo ayiwo aja, osati anu ayinu. Zikalakwika zinthu, zikambovuta, amene mwamsankhayo chifukwa cha maganizo, cha ma activities amene aja, mawa mudzapanga accuse iwo aja, pamene aja sizakhudza iye. Ayiwo aja kudya nawo ndalama, inu simukudya nawo ndalama. Mavuto asakhala anu ayinuyo. Don't force someone's mind. Musamtsatire maganizo a munthu wina, tsatani zanu. Kunkhani naye ya kampeni kapena ya mavoti yotukula dziko, tsatani maganizo anu nonse Amalawi pa umodzi. Musa, don't bring party in the government to the churches or either kuma zipembedzo zanji, ayi. Zimene zimakondera kwa mobwereza izi, zimene zimapangisa vuto la dziko la Malawi kuti zikhalapo mphawi wendiwo yani. Anthu ambiri amanena kuti Bakili Muluzi atupeza wina anazalankhulapo mdala wina ake akuti iyayi, sangakhalapo president Atupele Muluzi chifukwa chonena kuti iye uja bambo sanapo president. Does it make sense? Doesn't make sense at all. Kodi chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti si woyamba Atupele Muluzi ukhala mwana wa president, yesu kukhala president, ayi. Tiye tipite kunja. Kabila sadamsankhe mwana wake azakhale president, anthu adamsankha kukhala president. Lidasokonekera dziko la Kabila? Sidasokonekere. Ku Congo kumene kuja kumavuta kamba konena kuti ma Americans na amene ali kumene kuja amayika zigawenga za R20, M23, ndi zigawenga zopangidwa ma Americans zimene zija, ndi amene akavutitsa kumene kuja, osati ma amene anthu amene ali kumene kuja ku Congo. Mbodza zedi sangavomere munthu kuti dziko lake zonongeka, ayi. Zigawenga zimene zija adakhala president mwana wake wa Kabila. Mukapita kunja ku Syria, sanasankhidwe mwana wa president kukhala president. Maiko akunja amenewo. Ndiye chingakuleketseni kwa Malawi ko nchifukwa chani? Kumache kuti chifukwa Bakili adali Muluzi, adali president Bakili Muluzi, imene chimakhala timetable Mulungu amene akuyendesera simungayichose. Sindikuti Atupele akakhalapo president ndoti sazipitiza iye uja, iyayi. Azatenganso wina mu UDF momwe chokhala president. Kodi pamene Bakili Muluzi ankatenga president, ankasadasankha munthu wina wakunja kuti sanali momwe, koma akhati chipani chomwe cha UDF, adalakwitsa pamene paja? Mkanatenga mpene mkanatenga kuti anthu awa ndi odzikonda, chifukwa adatenga munthu wina wadera kuti chipani chake chidabe chosatchuka, samadziwanso ndi anthu, nkukamika president akhale president wa dziko la Malawi, koma chipani chikhale cha UDF. Adathawa nukapanga chake chipani. Kumapeto ake zidapita kuti zidonongeka. Famana kuti chakuba ndi chakuba, chaku ndi chako. Ndiyenu mukamamva kapena kumatsatira ma activities amene aja akuonongetsani ndipo aonongetsa dziko la Malawi, mverani zimene amanena. Kaya zitukwana ma president, kaya zanyoza mnjira yani, chifukwa sawakakonda, ndi zawo zimene zija. Koma inu pangani focus patsogolo lanu kuti ana athu amene tikubereka, ana amene azibera dwala kumbuyoko, azapeze china chake, osakhala dziko ngati mene kuonongekera choncho, anthu kumangoba ndalama za boma, anthu kumavutika, kumadya chitedze, nkumafa ndi njala, chifukwa choti madana ndi chipani cha UDF, chifukwa choti madana ndi Atupele Muluzi, kaya madana chifukwa cha chipembedzo, kaya chifukwa chani. Chipembedzo chachino pa dziko lapansi, guys, take my notes and my point. Chipembedzo, musatenge ndale nkukozeka mchipembedzo. Kaya ndiwe Msilamu, kaya ndiwe Mkhristu, musatenge Chikhristu, musatenge Chisilamu kuzezeka ku ndale. Mwalakwitsa. Mapasta amene amalalikira m'matchalichi niwopanda nzeru kunena kuti msakavule chipani cha UDF choti Atupele Muluzi ndi Msilamu. Mashekhe, ngati pali mashehe amene amalalikira m'matchalichi, m'mazikiti, kunena kuti msakavule chipani cha chani cha chani chifukwa ndi Mkhristu, ndi amene abwesa mavuto ku dziko la Malawi. Guys, let's be united. United we stand, divided we fall. Tikangogwirizana tonse Amalawi kupanga chimodzi, kutenga za mipingo zanozo nkuziponya uko, ndikupanga focus tonse Amalawi kukhala pamodzi, ndikukuwuzani, dziko la Malawi lidzalemera, ndilotukuka kalinkali, ndipo kwacha zidzabwera mchimake, sizakhasunga limene chili pamene paja. Koma why we Malawians, we are so crazy? We don't have even any vision, we don't have any even future of thinking about stability. Nchifukwa chani? Nchifukwa chonena kuti timazitenga ngati ndife anthu opemphera. Sindife anthu opemphera, ndife anthu ochimwa. Ife anthu aku Malawi, we always focus on prayers. We think that ndife anthu opemphera kwambiri. No man, it's not like that. Tikadakhala anthu opemphera, bwezi tili anthu achikondi kwa wina ndi mnzake, wina aliyense, posakhala kuti ndi Msilamu, posakhala ndi Mkhristu, posakhala Mkhristu, posakhala kuti ndi Msilamu. Kodi ku maiko anzizathu ali bwanji? Let's go back to Tanzania. Who is a president in Tanzania? Ndi mzimayi itu, mzimayi wa Chisilamu, and as she was as a vice president of the late John Magufuli. Koma kumwalira kwa Magufuli, adamtenga mzimayi kuti ukhale president. As right of now, as I'm speaking, President waku Tanzania ndi mzimayi, tamati mayi Selemani ndani ukukaya ndi mzimayi. Kodi munamva zone kuti amchotsapo chifukwa ndi mzimayi? Ayi, ngati zimudapanga ku Malawi za Joyce Banda. We know that kuti amapanga zina zolakwika zambiri polimbana nzipembedzo, koma tisamakhale ndi phuma ndi befu kupanga zinthu. Kodi ku Tanzania kulibe akhristu? Aliko. It doesn't mean that imakhala ngati population imakhala ngati ambiri ndi asilamu, koma kumene ndi 50-50. Kumene kuja ku Tanzania ndi 50-50, koma sindamvepo zoti akukambana chifukwa chachi boma wina chifukwa ndi msilamu sangamvotere, wina ndi mkhristu chifukwa sangamvotere. Kulibe. Zinthu zimangoyenda clean and smart. Because why? The reason is behind the scene. They are united, no more divided, no more divided. Ali limodzi, akugwira ntchito limodzi. Amatenga za mzikiti, zakutchalichi komweko, ndi amatenga za boma, za ndale za dziko, amazipanga limodzi. Pamene paja dziko limayenda bwino. Let's go back to Burkina Faso then. Burkina Faso ndi msilamu amene akulamulira panopo. Kulibe akhristu? Aliko akhristu ambirimbiri, koma sakusangalala. Tikubwereranso ku Malawi konko. Kodi Bakili Muluzi atanda dziko, Bakili mesa adali msilamu? Ma rumors, anthu zokamba ankanena chani? Amadetsa kumudetsa Bakili Muluzi, amadetsa kudetsa chisilamu. Chifukwa chani? Ankanena kuti basi mmene wabe waonera Bakili Muluzi, nzeru zokhota za anthu ena okhota nkumazona ngati anthu opemphera koma ali anthu ochimwa. Basi Bakili Muluzi mmene watengera choncho, pana paliponse pakhala mizikiti. Ndikunama? Atawina Bakili Muluzi kuchosa Bakili, anthu oyipa Amalawi, we are witchcraft. Ndife anthu oyipa, ndife anthu anyanga, anthu oyipa pa anthu openda nzeru. Adalankhula zimene zozo. At the end, pane pasi pana matchalichi adagamulidwa? Ayi. Mizikiti idagamulidwa? Ayi. Mudamva kuti asilamu ndi akhristu amenyana chifukwa Bakili Muluzi ndi msilamu? Ayi. Ikakhala kuyambana komenyana, zimakhala nzifukwa zake zimene zimakhala on beside parties. Koma panopa anthu aku Malawi timakhala nganganga kulimbana zipembedzo, nkumazipitisa kundale, nkumakika mboma, nkuzatenga za mboma kumakazipitisa ku zipembedzo zimene zimene zikulakwisa, zimene zimabweretsa umphawi ndi mavuto ku dziko la Malawi. Nchifanena kuti timaziona ngati Amalawi ndife anthu opemphera, koma ndife anthu osapemphera, ndife anthu oyipa, ochimwa kochimwisisa ndi anthu aku Malawi. Pali bwino anthu amene amaiko awo samatchukanso zopemphera, koma anthu amakhala ndi chikondi, rather than to be Malawians yet you call yourself that you are pastor, you call yourself that you are sheikh, you call yourself that you are believer. Do you want to tell me what kind of such believer are you? Ndi mtundu wanji anthu okhulupirira inu mwe nkumanenana, nkumatukwana, nkumanyozana chifukwa cha ndale cha dziko lapansi? Mmalemba mulibe, kwa Mulungu kulibe zimene nzapano pa dziko lapansi. Nchinkana Mulungu amangoti asiyena amene abavutika. Amalawi, anthu oneka ngati amanipembedza koma samanipembedza mchoonadi yayi. Chifukwa chani? Mmatenga ndale kuzika kutchalichi, mmatenga ndale kuzika mu mzikiti, mumatenga za mboma nkuzika mmatchalichi, nkuzika mu mzikiti. Mundive inu mmazitcha masheya, mundive inu mmazitcha mapasta, mukamalalikira anthu, msamalalikira anthu zonena kuti msakamvute munthu ndi msilamu. Anthu sabale anu. Akamavutika anthu amene aja samavutika m'manyumba mwanu, amavutika okha kwa okha. Alekeni akamvutire munthu kuti ndi msilamu, aone kuti tsogolo lake khala lotani. Ngati ndi mkhristu wayima, afuna apange iyeyo, afuna ayimipo as a president, anthu amukonda. Musaona asilamu usanawonso, msalaliki kuti msakamvute chifukwa choti aa. Tawasiyani anthu akavuta amene akuona. Zikawakanika kumene kuja, mumchotsa, mutenga wina munthu mwikavute as a president. Dziko la Malawi doesn't belong to the Muslim, it doesn't belong to the Christians. Kulibe. Even nthawi ya Kamuzu ankachionena kuti wina aliyense ali ndi ufulu wa chipembedzo. Koma zimenezi zasankho kodi mnazitenga kuti Amalawi nkumanena zoti poti ine ndine mkhristu basi, ndife akhristu, amwe pastor, amwe pastor? Where did you get such kind of those things of stigma and discrimination? That's we call it stigma and discrimination. Is evil. Kusankhana mtundu, nkumazisankha kuti ndine mkhristu kapena ndine msilamu kapena ndine chipembedzo chakuti kapena ndine pastor, ndi usatana umene uja. Ngati iwe, if you know that you are real Muslim, you are real Christians, tapanga za chisilamuzo komweko ku chipembedzo cha chisilamu, panga za chikhristu komweko ku chipembedzo cha chikhristu. Zikakhala ndale zaboma, tatiyeni asilamu na akhristu tigwirani manja, tipange umodzi. Tatiyeni asilamu ndi akhristu tipange, tigwirani manja, tipange umodzi, titukuli boma lathu. Kodi ndi msilamu afuna ayimire? E, tiye timvotere, ni malingana ndi ndale zake kapena ndi futu zake zimene zili, kapena ndi munthu umene alili, tiye tikamvotere. Kodi tione kuti dziko lalamula bwanji. Likamulephera, timchotsa. Tavotera mkhristu amene amazitcha kuti ndi pastor. We quote Mr Chakwera, Chikangawa, I don't know, that's just a matter of a nickname. Now zapita kuti anthu ambolira moti tipite konana, tabweranso ku Igupto. Si zimenezo. You believe in someone heart, yet you You have never even opened the heart. What is inside of his or her heart? Sinatsegule tu mkati mwake mwa mtima kuti muli chani. Did you? Ah, sinatsegule. Then afterwards you end up regretting, regretting later, after something has been gone away, after something has been astray you, after zina zake zinthu zadapita kalekale kwina kwake kutali, komanso zina zakuonongani, mmene mazapanga regret. We were thinking about maybe he's a pastor. We were thinking that maybe he's church order. Then what is the consequences? Zotsatira zake ndi ziti? Dziko laonongeka la ku Malawi. Don't believe someone's heart before they take you take your own action. Musamkhulupirire mtima munthu wina msadapange china chake, chiganizo chanu, kumtenge inu kumuti kuti munthu amene azatilamulira zoona, ndipo zikazavuta tizampanga chiyani? When we go back about demos, demonstrations, kuzionetsero, kupanga unite bwinobwino Malawi kuti no, munthu atizunza kwakwanira, tiye timchotse pa udindo. Akabwera wena, akabwera amaze zofoketsana, haya nanga tikakafa? Yeah, yes, life is do die. Kuti pamene iye Chakwera ankalowa, mesa analowa muna chifukwa cha mademo? Zidakukanikani bwanji kuti muchotse chifukwa cha mademo? Nkumamva anthu aboma, aboma akusangalala atu, kumene anthu amene nkuvutika. Akuluakulu, zikachoka sizidyeka. Pangani focus zimene anzathu amene muli ku Malawi ndi zimene anthu ena akunena, mayiko ndi anthu ena one kuti atupe iti mvotere mwana uja, muone chitsogolo. Tachosani kamtima kasankho, kakaduka mkaponye uko. Tapangani zapano pazi. Chipani sichikhala cha munthu mmodzi ayi. UDF ilibe quota system. Quota system idabwera ndi DPP, kuti Atumbuka azikhala kumpoto, Ayawo kumwera, Achewa pakati. Zimenezo zimabwesa umphawi, zimene zimapangisa kuti dziko anthu simatani kodi, simagwirizana, mulibe umodzi. Ngati mulibe umodzi, mulamulira dziko silingayende bwino. Dziko never ever, forget about it, sizingatheke, sizingatheke. Koma mkatenga umodzi, nkuika mu umodzi, nkugwirizana, nkupanga chinthu chimodzi, ndikukuwuzani, Mulungu amabwesa chifundo ndi chikondi pamaso pa anthu, chifukwa chonena kuti mmakondana anthu nkuonadi mchoona. Right of now, from now, as I'm speaking, mundimvetse, mumve point iyi. Mulungu samakonda pamene pali anthu apali chidana, anthu akukangana. It doesn't matter we Christians, it doesn't matter we Muslim. Koma ngati inu nokhanokha, kandi nokhanokha ndinu Asilamu mukuyambana, kandi nokhanokha Akhristu mukuyambana, kapena nokha Asilamu ndi Akhristu mukuyambana, zinthu zosaoneka bwinobwino za pa dziko lapansi, angelo, Mulungu samabwerapo, pamakhala pabe madalitso. Mulungu even before sadampembedze, nchifukwa amanena kuti konda mzako ngati umene udzikondera mwini. Mulungu iwe even before sadampembedze. Koma ngati ulibe chikondi ndi anthu, mapemphero ako ngachabe. Uzikhala munthu wachifundu, wachikondi, wachisoni. Pita ukapemphere, mapemphero ako amalandiridwa at the same moment, at the same spot, even how long it shall be, koma mapemphero ako adzalandiridwa kwa Mulungu, chifukwa choti ndi munthu wachifundo, wachikondi. Nchifukwa malemba amanena kuti konda mzako ngati mmene udzikondera mwini. Don't foolish yourself nena kuti, "Ah, ineyo ndine pastor, ndine shehe, kapena ndine wokhulupirira mwa Mulungu, ndine amayi wa mvano, kapena ndine chani ya ine church believer, chani chani wambo." Kulibe. If you don't love one another, then forget that God is gonna love you. Iwalani zoti Mulungu adzakukondani inuyo. Mukunama, mukuta nthawi. Do good things first, then you go for prayer. Koma ngati sukupanga zinthu zabwino choyambirira kuti ukapemphere, ukutaya nthawi, mukutaya nthawi. Zimene kufuna kuthandiza nzonena kuti inu Amalawi, united, tagwirizanani, pangani umodzi. Musatengere chipembedzo cha munthu, ndali kapena mtundu wa munthu umene alili ayi. Kavoteni, nthawi yatha kale. Pitani kavoteni zimene akwamba anthu avereni. Musatsatire ma activities aja, ndi abodza. Mutiziva zimene amanena, but when we talk in term of the government, we mustn't follow them, chifukwa zinthu zikalakwika, ife ndi amene timavutika. Who is suffering? We are the one who is suffering. Those people, if we were talking about right of now, they are no longer in Malawi. Most of them, they're out of side of the countries. Let's say like Mtanyiwa, maybe timafa kuti aka ku Kenya, kamanama, tifa kuti ku South Africa, kamanama. Bakili Muluzi mafuta kuno ku South Africa, kamanama, kakuti manama. But Bon Kalindo, the only person is Bon Kalindo ndi ena aja amene timazoti amene aja, they are citizens of Malawi, they are ali ku Malawi. Koma nditi kamanena ngati ena awawa, na amene anthu amatibwesera mavuto, amanama. Yes, timapanga follow zimene akutiuza, ma update amene akutiuza, chifukwa amanena zoona nthawi zina, nthawi zina zabodza. Koma tikamanena ku nkhani ya campaign, tisatengere, chifukwa aja ali nzipani zawo. Mwina kuzipanizo amadya ku ndalama, sitikudziwa. Mwina kuti kusamadya ku ndalama, sitikudziwa, kudziwa okha chinsinsi. Koma ife titsate ndi kuchita zimene tikuziona pa ground, kuti kodi zimene zikununkhira ndi ziti, zimene zikununkha ndi ziti. Koma choyamba tichotse apartheid, tichotse kusankhana mitundu, racism tiyichotse. Kuti uyu ndi Mtumbuka, uyu ndi Mtonga, uyu tonse we are all Malawians. One, two, tichose pointing kuti ndiwe Mkhristu, ndiwe Msilamu. Aa, tasiyana zipembedzo, koma ndife anthu amtundu wofanana. Chilankhulo nchosiyana, koma zilankhulo ndi zofanana, zakudya ndi zofanana. One nation, one leader, one question, one Malawians. Mukatsata zimene ndikukuwuzani ine panopa, ndikukuwuzani, khulupirirani, dziko lidzasintha. Mverani zimene anthu ena akukuwuzani, amaiko ena akudziwa ndipo akuzionera patali. Wapafupi sumaona china chilichonse, koma amene akutani, amene amaona, zikakhala ngati m'ground anthu akumasera mpira, ife timakhala kunja nkumaonera as supporters. We are always the one who always see the faults, the fault finders, kunena kuti anthu achi player chokuti kuti ah, akusera koma simene amasera kale, watopa, mchosena aleke mwini wina player. Mukuona game yata yasintha. Ndi chimodzimodzi anthu amene ali maiko ena akunja akumaona kumalawi kuti amene angalamulire dziko nkuyendetsa bwino ndi mwana amene alipo, Atupele Muluzi. Ngati angazapezeka ena kutsogoloko, azapezeka, poti Mulungu amasankhanso anthu ena. Koma so far so good, right of now ndi amene akuoneka ngati ndi wamasomphenya. Let's try to follow up. Koma tikatsatira ma activities amene aja, ma activists amene aja akusokoletsani, ali nzokonda zawo zamumtima, ali nzipani zawo zamumtima. Mkazi safunsirana, mwamuna safunsirana, aliyense amakafunsira yekha. Amene wamkonda, wamkonda. Ndiye inuyo anthu amene aja ateni. Let's focus zimene zili panopa, zimene anthu ena akunena kuchoka m'maiko ena. Ndanena chitsanzo chabwinonso, ifenso timapanga chimodzimodzi, kumaona maiko anzathu nkumaona kuti koma president wakuti akuti uchawo akhoza kukhala wolamula kuwa anthu abwino, nkumachita zinthu kumata nkumasintha. Ndiye ndanena kuti let's be united, tigwirizane. Divided we fall. Tikangosemphana zochitika, dziko litalonongeka. One, two, tikondane mzako limene dzikondere mwini. Tisasankhane mtundu pakuti ni Mtumbuka, ni Mtonga, ni Myawo, ni Mphonde. Aa, we are all Malawians. Three, tengani zipembedzo, zikani m'manyumba mwanu, zikani ku mipingo kwanu. Tengani boma, dziko la Malawi likhale ngati kunena kuti anthu mukhala nyumba imodzi, muli one family, nyumba imodzi mulimu anthu 20. Kodi out of anthu 20, chakudya chathu nchoperewera, tipanga bwanji? Okay, tili 10 kgs out of 20, 5 5 10, tipange choncho ngati masamu ali choncho, 5 kgs, 20 kgs, timu anthu 20, tili ndi 10 kgs, tipanga bwanji? 2 and half, 2 and half kapena 2 2, kuti titani, tikwanire. Mukugawana pakati mpakati, ndikuti anthu 20 aliyense azipeza nyumba muchatani, wadya opanda njala. Ndi chimodzimodzi dziko la Malawi, ngati tikuti likuonongeka, tiye timpesankhe munthu wina aliyense amene tikuona fatitsogolera. Tiye tikavoti, tikamsankha amene uja, ngati akulakwitsa, at the same moment kan 2 3 years kuona ngati sizikusintha zinthu, tiye timfunse, bwana, zimene dagwirizana si zimenezo, zakhala bwanji? Sizikusinthabe, pompo ma demo, mchoseni, sankhani wina president. Ndimene amapanga zathu ngati aku Kenya, mmeko ena ndimene zimakhaliratu. Please, it doesn't mean, it doesn't matter the law, the voices, it has been a took a lot of the time, koma mverani zimene ndalankhula ndi zimene anthu ena akunena. Please focus whatever I've been saying. Mupange focus ku zimene ndikulankhulazi, muyike kunzeru ndi kunzimva ndi kuzigwiritsira ntchito. Mulungu adalitse mayawa. Ndikufuna mafuna abwino nonse amene muli ku Malawi, wherever you are, you Malawians, kaya ndikuti, kaya ndikuti, koma and especially those people who are still in Malawi, amene akuyembekezera, they are expecting to get the vote, amene akuyembekezera kuti akavote pakadali panopa miyezi ikubwerayi, kunena kuti please be united, be united, be united, be united. Focus and composure, focus and composure, please. Tiyeni tikavote. Nkhani zimene tikuvazo za UDF, za Atupele Muluzi, tatiyeni tikavote. Zochitika zake zipo zambirimbiri. Zitsime za mafuta anthu aja ali nazo ku Egypt, ku Dubai, ali mabizi anthu aja ali zambiri zochitika. Mwina zimene tikukamba pazi zikhoza kutheka kuchitako ubwino. Taonani, kumala timakhala ndi mavuto, zija ndimanena kumapeto zoona kuti timasankhana mtundu. President as Lazarus Chakwera, people they call him Chikangawa because of his, eya, ngati choncho chabwino, zimene anapanga kutiphera atsogoleri okwana 9. Taonani, as a president amachita kuzionetsa public iyeyo kunena kuti he is a Christian. Yes, of course, we don't care, we don't mind about that. Koma taonani, ponena kuti nkhondo ya ku Palestine ithe, iye adanena kuti nkhondo ija adavuta kuti ipitirire. Maiko onse a SADC adadana naye kuti ife tazake tonse nkhondo ya ku Palestine ithe, Israel kupanga zolakwika, kuphanda osalakwika, osalakwa. Dziko la Palestine ndi la Palestine, iye zikuchitika bwanji? Anthu onse a SADC adadana naye. Mukundimvetsa? Sadamchose mu SADC, koma adadana naye dziko la Malawi. Kudana ni president, adana dziko lonse la Malawi, anthu kutika mavuto. Momwe moti ngati akadakhala mtsogoleri, akadangokhala phecha lapa kamanyo, osanthu apukena kalikonse. Ngati nkupanga, azipanga zake zakabisalira basi, nkhani thirapompo, osati kuchionetsa pa public. Akapita ku Middle East kuti akapemphe mafuta, amuze mafuta FT, amamana. Wapitapo kangawiri konse, adammana. Chifukwa choti chani? Kaya ndi katatu. Chifukwa choti chani? Akuti funa adavotera zoti nkhondo itani, ipitirire. Look, this is what I was being saying, zimene ndalankhula kumbuyo kuja, kunena kuti tisatengere chizipembedzo kuzionetsera poyera kuti ife ayi. Tengani zipembedzo, tiziponye ukuko, tiziponye manyumba mwathu, tiziponye m'matchalichi, tiziponye m'mizikiti. Tengani ndale, tizike mboma, tonse tikhale anthu ofanana popanga zinthu. Pano Chakwera, mafuta kumalawi kuvuta. Sikuti Malawi mafuta kulibe, aliko, koma president ujayi amazionetsera poyera kuti changwa ndalama, ngozindikira zinthu, amakonda mayiko kwambiri achikhristu, ndiye mayiko samuthandiza pa nkhani ya mafuta.